Mienh muoz-doic, ih zanc naaiv yie mbuo laengz zingh yie mbuo Meix dorh yie mbuo i hmuangv daaih caux jienv ninh daaih ninh cuotv seix hnoi. Ih zanc yie mbuo yiem naaiv Newport naaiv wuov maengx diuh jouh hlang wuov, dongh wuov mbuo jiex Newport wuov diuh jouh oc. Ndau nzueic nor yie ziux jienv mangc cong bun ninh gorngv deix dien waac. Ndau Kuaaiv Nzou wuov, ndau deix dorngx naaic mbuo loc daaih, daaih qaa mbatc mbiauz lo haaix, maaih wuov maaih nzangv nyei wuov. Yaac nyei naaiv mbuo haaix dauh maaih coc naaiv daaih nziaauc deix ninh mbuo Oregon, Newport, Oregon naaiv yaauc nyei. Kuaaiv yaac nzueic nyei, kuaaiv hlen yaac kuh bieqc bieqc cuotv nyei, jangv nyei, se ziouc jangv nyei. Liuz hnoi mbuo dangh mingh caux fu'jueiv mingh nziaauc sau zungv maengx ninh mbuo yungz mbiauz nyei dorngx lo haaix wuov. Naaiv maengx wuov ninh mbuo bungx nzangv nyei dorngx, yiem ndau, ndau ga'ndiev naaiv mbuo haih mingh maaiz nqingh nquaix lo haaix mingh, ndau wuov nyei maaiz ziex nyungc. Yiem naaiv ga'ndiev naaiv mbuo buatc biauv maac nyei deix dorngx naaiv nyanc oc. Liuz mv maengx naaiv ga'ndiev naaiv ndau wuov yietc zungv yie mbuo bueix nyei dorngx naaiv. Yie mbuo yiem naaiv gu'nguaaic ndau wuov deix fu'jueiv ndau maengx ga'ndiev hnangv. Gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Tin-Hungh bun ndau wuov baamh mienh zoux duqv dorngx daaih nzueic nyei, mv gunv yiem naaiv koiv mv baac. Sin daaih zorqv yietv mienh muoz-doic, ndongc jienv muoz oc, mv duqv zeix mba'biei nzaaux liuz sin. Hnangv naaiv laengz zingh haic Tin-Hungh bun mba'hnoi cuotv daaih ziux jienv njang gau, ndau wuov njang-laangc. Naaiv se weic Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo duqv maaih mba'hnoi ziux yaac maaih mbiungc njiec, maaih snow njiec. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en. Hnoi-hnoi nyei maengc oix taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei hnamv bun mbuo haih maaih maengc ziangh se yiem ninh daaih oc. Se gorngv cuotv liuz mbuo njoux Ziouv Yesu, mbuo gengh haiz maiv lamh dorngx kaux, maiv lamh dorngx bangc aqv. Yangh loz-jauv nor gengh haiz maaih ziangh hoc kouv haic. Naaiv tov laengz zingh oc. Hitv deix mbuo aengx buangh jiex dieh norm dorngx, yie mbuo mingh nziaauc nyei dorngx. Bieqc daaih ndau wuov yietc zungv juangc jienv mangc. Wuom yaac mbaanv mbuov nyei nzueic gau, guaaic lungh yaac nziouv maeng nyei nzueic gau, gengh aengv jiex lungh nyei kuaaiv. Mbuo nyei lungh maeng naaic se weic zuqc kuaaiv aengv faaux mingh maeng oc, mbuo yietc zungv hiuv oc. O mienh muoz-doic, zanc yie mbuo yiem naaiv mangc janx mbatc mbiauz yiem ndiev, ndau wuov nyei Lincoln City between Depoe Bay. Depoe Bay, yeah. Mv dauh mangc gaax, mv dauh gux jorng ndaauv gorx daaih. Zorqv nqoi meih mask gorngv waac. Naaiv mv deix dorngx naaiv janx daaih nziaauc yiem naaiv. Yie ziux deix ndau bun mbuo mienh muoz-doic mangc oc. Ih hnoi yie mbuo daaih naaiv, yie naaiv mangc ndau deix i dauh janx mbatc mbiauz. Ninh mbuo coqv jiez gorn mbatc, buatc gaengh duqv ninh mbuo mbatc lingcod caux wuov sea bass. Naaiv ninh mbuo nziaauc dorngx naaiv jauv ndiev. Naaiv ninh mbuo maaic ga'naaiv dorngx nyei naaiv. Nzeic houv naaiv koiv nyei dorngx. Wuom nziouc maeng cuotv ndiev mingh. Faaux jiex caux wuov ang, ziux deix naaiv bun mbuo mangc oc, mienh muoz-doic aac. Dauh gaengh daaih nziaauc ndiev daaih nziaauc oc. Naaiv dorngx nzueic nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo cuotv daaih, zeix duqv lungh yaac zeix duqv koiv. Daaih liuz nzunc hnoi zeix duqv mba'hnoi, ih hnoi cuotv daaih gengh ndau wuov njang-laangc gau, gengh a'hneiv. Yie mbuo daaih naaiv nziaauc ndau wuov nyei, yie mbuo sienx hlo nyei seix hnoi, ninh ndau wuov maaih hnamv dorh jienv mbuo i hmuangv daaih naaiv nziaauc ndiev koiv. Zanc yie mbuo yiem naaiv ziux deix ndau daaih bun mienh muoz-doic mangc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh oc, bieqc daaih mangc nyei. A'hnoi wuov yie gorngv, gorngv nduov wuov kuaaiv mbaanv mbuov nyei, buatc mbuo nyei lungh yaac mbaanv mbuov, yie gorngv maeng nor mv zeiz maeng aqv, mbuov. Gorngv taux gorngv mbuo nyei kuaaiv koi wuom mbuov daaih, mbuo mangc buatc lungh buatc nduov lungh mbuov naaic weic zuqc mbuo nyei kuaaiv wuom naaic mbuov daaih aengx faaux lungh mingh mbuov. Loz-hnoi mbuo hiuv duqv, mbuo buatc lungh mbuov hnangv hiuv duqv gorngv weic haaix diuc, weic deix zanc hiuv duqv gorngv Mbuo nyei kuaaiv wuom mbuov daaih aeqv, faaux lungh longc borqc mbuov. Yie tov goiv gorngv maeng nor mv zeiz maeng mbuov oc. Ok. Naaiv ih zanc yie mbuo yiem naaiv, ndau wuov ninh mbuo mbiauz nyei dorngx, jiex deix bung. Mbiauz nyei dorngx, yungz mbiauz dorngx, aquarium. Oh, look at that. Ooh, yeah, maaih. Naaiv ga'maeqc ndau gaax. Orv, ga'dauh gengh, weic yie naaiv njuomh aqv ga'naaiv. Naaiv nyungc mbiauz mv bei naaic maaih daaih nyanc kuov oc. Ninh mbuo gorngv ninh nyei mbuox. Monkey face. Prickleback. No, monkey face ganh dauh. Oh, naaiv ganh dauh oc. Saau jienv mingh. Monkey face dongh dauh. Yeah, dongh dauh. Mbing nyei hmien naaiv, nor gorngv heuc mbing nyei hmien nor. Kuv maengx dauh bueix jienv ga'ndiev. Dauh heuc nyungc nyungc, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuox. Maaih dauh. Wuov maaih. Maaih dauh naaiv, bingx jienv naaiv. Yangh jiex maengx deix, mangc gaax maengx deix wuov. Mangc gaax norm. Nyungc kuaaiv nyei guaa, kuaaiv nyei guaa, kuaaiv nyei guaa nor. Nyungc ga'naaiv mbiauz naaiv maaih daaih zorqv daaih zin daaih faau nyei naaiv hnangv, nyanc kuaaiv bih naaiv. Zin faaux lienc dauh yaac aav. Oh, naaiv red tail hawk, small red tail hawk zeiz? No, zeiz lorqc. Naaic ninh mbuo nyungc mbiauz naaic ninh hlo duqv lomh naaic. Naaiv yietc norm dorngx maaih yietc nyungc ninh nyei mbiauz. Fih hnangv lorqc, naaiv ninh mbuo mv dapv fih hnangv lorqc, naaiv yietc nyungc maaih nyungc. Oyster haac. Ninh mbuo yungz oyster hnangv nor ni. Yie mbuo maengx koiv wuov naaic ninh mbuo yungz daaih hnangv nor. Oyster nyei, small crab. Wuom-gueiv aac, wuom-gueiv gau ninh cuotv ninh buoz-zaux daaih. Ov, nqa'haav koiv nyei hmuangx sanx gaax. Naaiv ninh mbuo yungz oyster, wuov maengx ndoqv wuov ninh mbuo daaih nor, zorqv hlang corng jienv leiz bun ninh hnangv nor. Naaiv nyungc ga'naaiv mv bei faix gorngv nzueic gaax. Yiem wuov siou aqv, naaic siou aqv. Ninh mbuo zoux hei daaih gaax. Yiem kuaaiv nyei ga'naaiv. Norm doc nzueic daaih ov, norm doc. Ninh mbuo zoux daaih ziex nyungc ga'naaiv. Zoux jorngx haaix daaih. Mangc gaax ndau naaiv ninh mbuo zoux wuov whale, whale domh mbiauz. Kuaaiv nyei domh mbiauz nyei m'nqorngv. Naaiv killer whale nyungc. Mv zeiz killer whale haic, killer whale. Killer whale. Dongh hnangv nor naaiv. Killer whale nyei nduov. Nzueic, m'nqorngv naaiv ninh mbuo zoux daaih. Ngaatc mienh, ngaatc daix mienh, killer daix mienh nyei mbiauz. Ngaatc mienh nyei mbiauz. Kiss. Auntie, Auntie, kiss, Auntie. Oh, yay! Pretend that there's a candle. I'm rooting for a cupcake. Okay. Yep. Okay, May. Happy birthday. Birthday. This one? Deix naaiv ninh mbuo yiem California daaih. Stacy. The happy birthday one goes to Auntie. Rob. Naaiv ninh mbuo yiem fu'jueiv. Aubrey, Adam, and Allie. Allie, say hi. On the phone. Yum, yum, yum. This is the daddy here. Yeah, here I am. Yes. Okay, go ahead and choose your cupcake that you want. Hey, Juju, good time. Hi. Hi, Juju. Hi, Juju. We miss you. Okay, which one you want, Allie? You want this one? She took her cupcake and she went back to her. Here for Adam. Okay, which one do you want, Allie? Go ahead and choose one. Make sure that you don't Pretty cupcake here. It's beautiful, huh? Yeah. My friend Shanna made it. Look like it tastes so good. It's lemon. They're lemon cupcakes. Yeah. Uncle, please feel free. Oh, yeah, yeah. Yes. Yeah, go ahead. Go ahead. Yes, Stacy on the phone.